Hey, ndisukobaleka bethuna. Ndicinga ngento ethethwa nguMayeni xa kuboniswa ipreview ezawudlala kuSithando Nesithembu season 8 episode 12. Uthi uMayeni sana xa igula le ndoda yabo ze bangayizisi kuye ba ayinese. Ndathi hayi bo Mayeni, uthini apha kum ngoku? Kaloku naye kungumyeni wakhe. Ndibone kwalaa nto uba uMacele amfowunele sana uMayeni emxelela madibane imeeting kuba ke egula utata uMosamsele kufuneka bethethile. Wathi akazukwazi uphumelela, mabazibambele bona loo meeting bangambali yena. But watsho ke kwidiary yakhe bamxelele selemkile, but I feel like ebengafuni uba kuyo, even if ebexelwe mhlawumbi beza kwenza i-excuse. Wathi mabazibambele loo meeting. And ke ngoku uMacele uvezile ukuba nangokuya bokulaswa imali yobhatala isibhedlele, uMayeni nguye umuntu obengathi uyasokolisa kodwa ke waphele ekhupha. Ndathi inkulu into eyenziwa ngutata uMosamsele kuMayeni. Ewe siyazi uba uthi wafika kwakhe wamgcwalisela wade watsho kuye wathi yela jonga andingomntanakho mna uba ungathetha nam ngolwaa hlobo. So kucacile sana uba kuningi between them kwaba abe kanti akafuni noba angamnesa egula, kodwa ke utshilo shemba ngokeva ba akaphilanga ngaso sibhedlele uye yakhona into ebuhlungu, even though ke bengekho in good terms. And then kuphinde ke kubekho uMangwabe, naye uMangwabe mntakabawo ayakadlali. Uthi uMacele funeka benze i-50th birthday kababakhe because I mean it's a big milestone ufika ku-50 years. Then uthi ke nakuMangwabe noba izaba nguFarewell Mosamseleku. Farewell uyaphi? Utsho ba farewell ba ezawuhamba abheke kwi-ancestors zakhe, okanye uthi izaba yi-farewell Mosamsele kuba yena ehamba? But ke siyayazi ke mos thina according to what we see on social media ingathi usesemzini akhe nangoku. But ke ukuthi thina siyithathe as nibanje begula nje izaba babe sithi farewell kuye. But ke sawubona next week guys, niyayazi i-previews ziyathanda ubanjani. Nisho bethunani bana nicinga ntoni ngayo yonke le nto noMangwabe esithi i-50th birthday katata uMosamsele izaba yi-farewell. Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.